အားလုံးမင်္ဂလာပါရှင်အခုတစ်ခါဖက်ပြပေးခြင်းနဲ့စာအုပ်ကတော့ဆရာကြီးမင်းသင်္ခါရေးသားတဲ့မနိုမယကိုပီတာစာအုပ်တစ်ခါနေဝိတုဒုကလေးများကိုအပိုင်းဆက်အနေနဲ့ဖက်ပြပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်အခုပထမဦးဆုံးဖက်ပြပေးခြင်းနာကတော့ငပောက်ချောက်စီစဉ်တဲ့ပေးနီလေးဟင်းချိုပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင်ငပောက်ချောက်စီစဉ်တဲ့ပေးနီလေးဟင်းချိုတနေ့တနိုင်ကျွန်ုပ်နေထိုင်ရာမော်ဘီမြို့အစွန်မယန်းဒလင်းတောဆက်ရှိအယူရိုမင်္ဂလာခြံတွင်းသို့လူတယောက်ရောက်ရှိလာလေသည်ထို့သူသည်ကျွန်ုပ်နှင့်သက်တူရွေးရွေးခန့်ရှိသည်ဘုံကနေတွေ့ရင်တွေ့ချင်းကျွန်ုပ်သည်ထို့သူအားခေါင်းစွာမမှတ်မိပေသို့ရာတွင်ထို့သူကကျွန်ုပ်အား Good morning, good night မအောင်ထုံးဟုကိုရောက်ကာယနိုင်လာတော့နှုတ်ဆက်နေဖြင့်နှုတ်ဆက်လိုက်တော့ကြောင့် Alo, bé du lên mặt đấy, cô bị đá chí gỗ hù, chân nâu cả chí chơi lại mình lấy tí. Thu khá cô bị đá chí tí, chân nâu à. Hậu bà của ông thôi ấy, à khu lùi mẹ bị đá, cô lùi ở đâu hù đò bì, ở đâu hù nhẹ nà bé hù, cô yêu cả yà biểu biện lấy tí. Chân nâu cả chí yà biện ý. Cô bị đá, khám nhá rồi ở trên đây mẹ, hù chân nâu cả biểu biện lấy à, là con gà. À lòng biểu lấy con bì, မပြောင်းလဲတာကတော့ပီတာတရားပဲရှိတယ်အရင်တိုင်းပဲအရင်တိုင်းမှာပဲဟဲဟဲကို့လူကနှိမ်နာမဟုတ်ဘူးနော်မမိရလေးကိုပြောပြတာကို့လူကဟိုတုန်းကများလွယ်အိတ်ကလေးတစ်လုံးလွယ်ပြီးစေးပိုးလိုက်ကလေးပစက်မှာခဲလို့အလုပ်လည်းမရှိဘူးဝင်ငွေလည်းမရှိဘူးဟိုအိမ်ကက်စားလိုက်ဒီအိမ်ကက်စားလိုက်နဲ့အခုများစေးပိုးလိုက်လေးမခဲတော့ဘူးငါသုံးလုံးကလေးခဲထားပြီကက်စားတဲ့အလုပ်လည်းမလုပ်တော့ဘူး Cô lưu gà đồng biên chú ý nè bì. Đã chọn bí đá ý là khẽ rà bì. Nè bà tị, thâm hình xa mê. Nè bà nị, áo hồi xa ở tông sáng đào mê. Nè bà tông, bác sản đào mê. Nè bà lì, biên mê. Hù biểu lì tì. À mà xin xê, cô bí đá chí tì. Chân nâu nè tì yà quê tì, nì thà anh kê chà tù mẹ phía lì. Sẽ mẹ lì, gong gong mẹ nè xa bì. Mùi hòa nì bù mẹ xa, tòa chân yà gò tòa yì. ပြောချင်ရာကိုပြောနေတတ်သူဖြစ်လေသည်တချို့သူများကခက်ရိုင်းရိုင်းပြီးအယူပီတာဟုခေါ်ကြသည်တို့ရာတွင်ကျွန်ုပ်ကမူထို့သို့မခေါ်ခဲ့ပေကျွန်ုပ်ကိုတွေ့လျင်လဲမိသည့်အချိန်တွေ့တွေ့ဝင်းသာအာရ good morning good night ဟုနှုတ်ဆက်တယ်လေသည်ကဲပါကိုဒီကဲပါဒါနဲ့ကိုပီတာဘာဟင်းနဲ့များစားကြတယ်လဲဗျာဟုကျွန်ုပ်ကပြောလိုက်လေရာ၎င်းက ပဲနီလေးဟင်းချိုတစ်ခွက်တော့ပါရမယ်ငပောက်ချောက်စီဆန်းတာပါရမယ်တရက်သေးတနက်ပါရမယ်ဒီလောက်ပါပဲဟုပြောလိုက်လေလေကျွန်ုပ်ကငပောက်ချောက်ကလည်းကြိုက်တုံပဲလားဟုပြောလိုက်လေရကိုပီတာကြီးကအားလုံးပြောင်းလဲကုန်ပြီပီတာကြီးကတော့ဒီတိုင်းပါပဲငပောက်ချောက်ကိုမစားရရင်ထမင်းစားရတယ်တောင်မထင်ဘူးဟုပြောပြန်လေသဖြင့်ကျွန်ုပ်လည်း၎င်းအား၎င်းစားခြင်းနေသည်ဆိုတော့ပေးနီလေးဟင်းချို ကပောက်ချောက်တည့်တည့်တနတ်တို့ဖြင့်ကောင်းစွာတေခင်ကျွေးမွေးခဲ့လေသည်ကိုပီတာကြီးအားထမင်းကျွေးထားစေနိုင်ပင်ကျွန်ုပ်သည်ကျွန်ုပ်ထံသို့ဘေးဒင်တင်ကြားနေကြသောတပည့်များအားဘေးဒင်တင်ပေးနေသည်ထို့သို့တင်ပေးပြီးသောအခါကိုပီတာထံသို့လာကာကိုပီတာအားလက်ဖက်ရည်အချိုးကိတ်မှုအချောက်တို့ဖြင့်အိတ်ကန်ကျွေးမြည်သည်ကိုပီတာသည်လက်ဖက်ရည်ကိုတောက်ရင်းနှင့်ကို့လူကအသင်ပြအတော့ကိုကောင်းသားပဲ ပီရင်ကျောင်းဆရာလှုပ်ဖို့ကောင်းတယ်ဟုပြောပြန်လေသည်မလှုပ်ပါနဲ့ကိုပီတာရေကျုပ်လေးခြောက်စီတော်တော်ကြော်လာပါပြီအခုမှတော့အလုတ်မပြောင်းပြစေနဲ့တော့ဟုကျွန်ုပ်ကပြောလိုက်လေသည်ကျွန်ုပ်သည်ကိုပီတာနဲ့စကားပြောနေစဉ်ထိတ်ကွာနေသောတရေဖက်နှက်ကိုအပြင့်ချုပ်နေလေသည်ချုပ်၍ပြီးသောအခါခြေတွင်ဆွတ်၍စီးကြည့်နေသည်ထိုအခါကိုပီတာကြီးကကိုလူဖက်နှက်ဟောင်းချုပ်တာ အတော့ကိုကောင်းတာပဲပေရင်ဟောမစားပေမော်ဘီဈေးထိတ်မှာထိုင်ပြီးဖက်နှက်ဟောင်းချုပ်စားရင်ပိုပြီးတော့အဆင်ပြေမယ်ထင်တယ်ဟုပြောပြန်လေသည်မလောက်ပါနဲ့ကိုပီတာရေအသက်လေးကြီးပါပြီအလောက်မပြောင်းပြရစေနဲ့ဟုကျွန်ုပ်ကပြောပြန်သည်ထိုအချိန်မှာပင်ချန်နေတဲ့ဒီပုံသားတစ်ပေလေးဦးရန်ဖြစ်သည်ဟုဆိုကမောင်ချိုပြောင်းကကျွန်ုပ်ထံကိုလာ၍ပို့လေသည်ထို့ကြောင့်ကျွန်ုပ်လည်းဝချမ်းပြဖြင့်
Mì chào mía chân đa đi hù sù gà, mì xa kàn đô đà bè gà lì hù khó lạ bèn lì tì. Chân đô đi, a chân chân bò yô đà đô, thù đà bè gà lì à, gong khai mì nà, tông chà khát, thù thang lại lì tì. Thù nà, mì bò mà xì chê thà đô, xì ưu hù xè khuê bì lại tì sù đô, đà bè đù à, chàng gù bè yuè bì khai à bèn lì tì. Cô bì đà chì tì, chân đô lô tà mía gù chì yuè, tà bò chà nì. Thu nào chân đầu à? Cô ăn thôi. Khám nhà lâu đài rồi Very good day, very bad day hu. Cô yêu cái à biểu biểu lên đi. Chân đầu lấy say số biểu hiện, xí xả biểu lên. Cô bị ra chỉ đi, ít đôi liền. Sáng ngày biểu đồ khả năng, anh miếng lù lù nó qua biểu ra lên đi. Đối diện đối diện, good morning, good night hu yêu lên cao. Xí muốn đi khám nhà này lên. Very good, very bad hu yêu lên cao. Say số liền lên. Mấy ông à say số đi, chế số tiền này huy lệ cả, biểu đồ khả này lệ, biểu giá cao lại đó, ngô tiền này huy lệ cả, xế về đồ khả này lệ cả, xế đi à, xế tài chi đi, mà sao bạn này, sao tập hiện, sáng chín phải sáu lồng ngô, trưa sáu về biểu ra lệ đi, cô bị đại ấy, đi xem mà cả, phải lâu về chỗ cả chỗ ra chỗ ra, biết xong rồi mới xíu biểu, tụi mình bây giờ cái gì cái gì mà sao hả bà bố bia, chân đi về chân đi à đấy, mì cái sao biết sống đói vậy, gì cái sao đâu khai học biếng yo, gì cái sao xem mì đói vậy, mì bố à đâu khai học biếng yo, mì bố cái sao biết đi đói vậy, mì bố à, ô, à xem biếng biếng đấy, cả mông chân cả biết đâu nào biếng biếng yo, đâu không mà học được khu, đâu khai à mì ra ngồi chơi này rồi à bé, u chân đâu cả, lì lì nè nè biếng lại lì à, quên hết rồi à đâu cao nào bé, gì đâu như chân đấy. Bà bé phi phi, đa gu đâu khai học để làm miêu sao bà nè? Cô yên chân gì cả, cô yên gu challenge lâu nề ra bé, challenge lâu nề số ra, xin khoa ra gu biểu ra, cô yên gu xin bài nề ra, đa cháu, ở tâm sự để cô yên chân gì ha, ở tâm huấn nề ra, đâu khai mà học bù, đâu khai mà học bù, ai là cả challenge gu biểu lên đi, mà học đạo về cô bị đại, khám nhà biểu ra để bà đi lên, chụp phim nam lấy bằng bia. Khám nhà này cha cha sẽ bị nia rồi đó. Cô bị đại ý, cháu bà xử lý mệt thế này, hồi chân đâu cả. Chỉ mồm mồm này biểu lại đi. Thôi khá cô bị đại chỉ cả. Cô biểu lại sao cô? Cô lù ná lệ à? Cô miếng lên được bao biểu biểu mấy? Đặc hà rồi cả. Để yêu bị mà, cháu xây để lên nhà này hả? Để cố xin số để bố cô đủ nè. Anh mắt mệt thuyền trên sông bì, mấy suy phía toa ra đấy. Ê đi khá mà, lê ta mà cả. Để cố xin cô ấp chết đến đấy. Khám nhà rồi được cố xin ha, được cố rồi xin chân xin mấy, cháu nó mà xây đẹp bù thân này, để cái lúc nhà khám nhà ấy được cố này, cháu ấy chống xây đẹp lâu cố cũng như mấy số yên phiền, anh nhà ở chỗ xin mấy lúc biểu lại đấy, đi khám mà được cố xin à, cố như ba mấy, ba rồi cố như làm lấy lúc biểu đấy, đi rồi lấy tham gia, được cố xin cố, tu bị chống quên cả, để cái lấy đấy mà. Tên nè lông khó ra rè, mô lê nè nè chó ra nè, kè tè gô xin, mô yà yên chung kè nè bè mè, mô mè ọng lâu lái lô khai nè, tè gô xin hà lì lâu bì rè, lì lì tè lạ bì xô, chung mè nè tè ọng lâu yà mè, lì mè tè nè ọng lâu bì bà lô bè bè nè, tè gô xin hà lè, tù bè rè tà, lì gô tà bè lại tè, mô dô rè bè bè nè lè, ẹ dì tà hà, ạ tì yù gô sò lô xì rè xô bì, tà khai mè yò. Nè tè bù lai nè lè, chúng mình nhớ cổ mấy số bi mỗi ông khai nè, xí lô đấy khám mà rồi, chỉ nhà ông lâu khai nè, chúng cái này cô sang cái này là để khám mà lấy, mà là ông lâu khai nè, để cố xin hà lấy, à công ông lâu bi rồi nào vậy, đi rồi, chúng mình đi ha, à đâu có biết thôi nè, à bên gì đi ha lấy, à miếng gì cô chết ra vậy, à đi khám mà, lấy tham gia để cố xin cô, miếng miếng mua là, cháu ấy chúng cái gì cô, khám nhà ấy để cô nè, sáng thì cô được nấu xe đi kia à. Thế lưu lâu lại để khám mà rồi, ở bên dưới có chi ra, và lâu trọng phương phiếu lại tới lấy. Ai ở bên ta phiếu xa đi, đà bì mẹ, để kê xe tình để khám mà rồi, chống tí đi đi mà, ở xe mà bà vô, hào lòng yếp chân đi đi, chống xù lù, lâu hào mì à rồi vô. Ê đi khám mà, lê thơ mà gà đồ gô xin gô, ở thay tên là nè, bè lù phía đà lê hù mì ra gô. Đi đồ đồ gô xin gà, để lù ngà lù yê, mô rì gà tà á xoá ra, lý gà ta đại đà rồi, lý gà ta bù rà rồi, mô chô biết đà rồi,
mua chén nào đâu, sao cái lý là sao nào đâu hả? Phiếu mình đi chỉ là gì? Chúng cái của anh nào sẽ bị lừa chơi à mà bị? Ta bị mẹ, thế cái nào sẽ đảm hợp vụ? Challenge lâu đó, xin khó ra. Ê đi xin khó mù, chén cháu mù rồi hả? Như gì đi gà, ổ sản đất vị của, chúng dễ đi gọi cháu ảo, lỡ bị à bị? Chúng bên đi hả? Ê đi xin khó mù, chén cháu mù rồi gọi xuống yên cảnh yên nè. Anh này đi gọi bị hoa gì ra bị? Ê đi challenge của, anh đưa ra gỗ gà, chúng bên đi ở lâu bè lý. Ê đi anh đưa mù mà xì bê, nhìn nhìn cái lý thay nì đấy khả mà rồi. Tu hà lý phía đẹp lưu đeo lô phía tòa ra. Á cũng tòa ra, khu á rì xấu dù tòa ra. Ta chà, chúng dễ đi mà á xe mà bà rô ra bê. Lâu cả gì mà, á phiêu nè á mê yê lô xì đề xô chà bà xô. Á phiêu hà cao nè, á mê hà mà cao mù lô xô chà mê xô chà bà xô. Mì phiêu kê nè hì hà mê kê xà mưu mà, tên bố á mê nè hì mà phía mà nô. Nè yê á phiêu mà, mì phiêu kê nè xì lô mì à bù. Xà lên thêm mà mù hà bù. Mì phiêu kê á phiêu đăng gô, tên bố á mê gà, chà lê xô nì ra. Thá chàng xà rì thê nà bê. Tự lô bê, lại bị phụ lại đến nay nhé phụ hà, chắc là chúng mình xử lý. Ta chẳng, bà mà mình thêm bước lộ bèo bì, đã gối xin hà, lê tâm hà rùa nâu xa bì thật tòa rì mà ổn thông yê. À khu lê, cô lù yê chàng chì mà, bà bì xong bù xù ra gà, cô lù vô chắc là chú lòng nì ra bê. Sàn chìm bè tà bò nè, à chú bìu nì ra bê. Sàn chìm bè xù ra gà, bì bì xong chìm gù, cô nhu yê đã gối xin mưu phía đế cô lù yê. Sàn chìm bè đi gò trùi rai, ngao cũng như vô cháu là bị sốt bị ai cho thấy bị đau áo lấy chân thả ra má từ lúc mà lâu đẹp bé sinh chân bé để truy đuổi truy đuổi sinh nào sẽ phiền này mấy rồi cô lù xíu to lên mấy hư biểu lý chân đâu cả là không biểu này cha đại very good very bad hư biểu lại lì đi thôi cả cô bị đau chết đi chân đâu gì cho con cô bỗng cái này chú lại bị nào chân đâu thằng này bớt xanh này bớt xấu ở trong à chụp bia mấy chưa có mấy, bây giờ là mấy hữu số cả, đâu sẽ bị bán đoán lý đi.